Witam was. Tak pięknie, samocie. Mięsa Witam też was. ściągło. Co z to burmistrzu sam tak ściągło? Ta pogoda pierdzie, czy co tak? No wiesz, Co tak? idą nowe wybory, też by się trzeba pokazać jakoś z dobrej strony. Nie? Słyszałem, burmistrzu, że chcecie trochę wyżej kandydować. No jakby się dało. No słuchaj, ja też mu trochę zalet, bo jak wiesz, fatę, dziadek byli u Wilusia, Wilusia. no twoja rodzina, dobrze. Ojciec Fater był we ojciec Wehrmachcie. potem u Andersa był. Potem u nie, Andersa a ten ujek był od matki. w powstaniu. To powstanie. Ale w trzecim, bo te dwa jeszcze objechali my to wiesz na Annabergu, także te trzecie powstanie, no. No to są zalety jak diabli. No, zalety zaletami, no trochę, no. Ale jak są nic nie pokorzesz, to chłopie nie ma szans tu pokonać. Tu i teraz, no. Ale Gordon wam tu pomożecie. No ja no On pomogę. jeszcze czas chce tracić na polowaniu. Ale to ty musisz teraz patrzeć bardziej na reklamę. Słuchaj, mnie nie chodzi o te strzelanie. I no chodzi mi, rozumiesz, o ta mądrość wasza fesztorysko. Wy macie badania, wszystko porobione, a teraz polityką ma badania. A na głowa. No, No to jest prawda. No jak, no, Też nawet, badają. nawet nie możesz dać, widzisz, ty nie jeden miał mieć badania teraz psychiatryczne, to sędziego zwolnili. Aha. no to co, są się za tym. Ale no to jak było... Nie regmo, Ale nie jak regmo, to reakcja mono. Powiemy ci, kaj możesz podanie Domy ci. napisać i do kogo się zgłosić. Dobra, chłopie za tym. Weź załącznik ze sobą zaraz. Ale teraz jeszcze niż zaczniemy, to ja się jeszcze spytam o taką rzecz. A jakie fundusze by się tam nie znodły w urzędzie, słuchaj, żeby na taką szejkę? Jak wy mi chcecie, to ja wam też pomogę. Wy, że nie ma nic za darmo, nie? Patrz. No. To widzisz jak spokopił zaraz. To zrobimy tak. Ustalimy termin, zrobimy zawody burmistrza miasta finansowane przez burmistrza. To ufunduje puchar chyba myślę I jak. funduje puchar i amunicję. Podpadniemy, to jest za ostro. Są puchar. Są puchar. Bo Są to puchar. Są puchar dom. No widzisz, to dobrze, no To zawsze się coś. targuje się. No a Są się za tym. Co my. Ja myślę, że jak potem będzie wybrany, to może jakoś inaczej powiedzieć. Pierwsze to zróbcie, a potem będziemy go dagali. W porządku.